Na, dor bün ik mal kört. Ik bün jüst langlopen. Irgendwat heff ik hier funnen. Aver ik finn 't nich weer. Ik bün dröver weglopen. Wat gifft hier also Antiquitäten? Hund, legg du di mal hen. Nee, henleggen. Daal mit Moors. Irgendwo hett dat hier jüst piep, piep maakt. Nee, ik finn 't nich weer. Ik weet 't ok nich. Hett mi woll verdoon. Ach ja, ik bün jüst noch achter den ollen Hartbock an. Ik harr hier jüst ok al weer 'ne Fährte sehn, aver de heff ik ok al weer verloren. Dor is he. Nu geiht 't weer in de Richtung. Na ja, sehn wi mal, wo 't wieder geiht. So, jetzt heff ik mi nich beweegt. Jetzt heff ik weer wat funnen. Tweete Versöök. Un nu bün ik ja gespannt, wat dat is. Vörhen bün ik ja dröver wegtümmelt. Kiek es. Een Wette, een Stück von Gehörn, von Geweih. Villicht weer dat ja de annere Hälfte. So, ja, un en Voss hett hier weer ropen. Ut de Eck dor. Na, de kann ik von hier ut woll slecht scheten. Aver dor sünd weer poor Steenklumpen. Nehm wi us dor mal ene von. Aver wie seggt, man mutt afwachten, de kann denn jetzt al weer sünst wo ween. Ik heff den nur poor Minuten vertüdelt. Aver wi köönt ja mal versöken, ne? So. Hier rop. Hier wull ik woll geern rop. Aver dat geiht weer nich. Oh doch, geiht doch. Aver hier seh ik de weer nich. Aver ik, hier, dor, oh. Dor is se noch. Ik riskeer dat hier eenfach mal. Dor, dat geiht noch, dat kriegt wi noch. Ropen. Hebbt wi al een, twee, dree, oh, nee. Normalerwies finnt man dat bloots op de austraalschen Koort. Dor kann man so fief Parteien Vossen scheten, aver hier. Ik nehm jetzt sogor mal de Dings in de Hand. Mal sehn, wat passeert. Drapen wi de oder drapen wi em nich? Ah, jetzt fangt dat an to regen, nu höör ik de nich. Un ik bün ja keen Lucky Luke, de so een wegbaden kann. Oh, den seh ik weer nich, den höör ik weer nich. De olle Stregen. Regen is goot för 't Wildswien jagen. Den krieg ik nich, den krieg ik nich. Ah. Seht ji, dat heff ik meent. De is so dumm kamen. Dor achtern, dor flitzt he hen. In Zickzack. Dor is he. Oder so'n moien Düüsteren. Ja, dat kummt ok so. Ah, ik heff ok in de verkehrte Richtung keken. Dat kummt ok ungefähr. Na ja, man kann nich immer Glück hebben, ne? So, dat geiht wieder. Hier hett weer en hart Wild hett gekalvt, en Wiefken. Un ik würr seggen, dor pack ik mi jetzt hier hen un mal kieken, wat kummt. Sull egentlich funktioneren. Ik roop mal. Un du kannst di woll mal even henleggen. So is fein. Spocky, de kann woll wat. Weer aver bloots en Wiefken, ne? Also 'ne Kau, weer keen Bullen. Un ja, wi doch mal kieken, of wi Mademoiselle to packen kriegt. Oh, dat is aver noch en ganzes Stück hen. Ei, ei, ei. Ik laat den Hund hier mal liggen un gah mal en bietjen vör. Bün mi nich seker, aver ik meen, dat is 13 Uhr, dat is jetzt de Hälfte. Ja, wi mööt noch en ganze Tiet. Wi mööt noch hier ganz rum. Un denn dor weer an daal. Wi hebbt noch wat vör us. Dat is ja egentlich so eenfach. Un wi hebbt bloots bit 19 Uhr Tiet, ne? Mal even afwachten. Ja, hier is natürlich jetzt weer 'ne Ecke, wo man nix sücht, ne? Wie gesagt, dat sünd bloots poor Kaje. Un wenn de denn ofhaut, is mi dat ok egal. Aver natürlich. Hier dor, Voss, dat is en Voss. Wat scheten is natürlich immer beter, ne? Is ok ja goot för den egenen Score, ne? Gifft ja Geld, dat man sik weer wat kopen kann. Ja, ik bün nu bold dor. Also hier mööt de irgendwo rumweihn. Kann ok ween, dat de an mi vörbi sünd. Dat heff ik ok al henkregen. Ah. En Wiefken. Wi gaht jetzt eenfach mal wieder. Dat do ik ok woll mal, dat ik hier de Carlos mitnehm un denn wirklich jagen do. Also, jetzt legg ik mi ja praktisch hen un luer, bit de kummt, un scheet de denn of. Wat is dat denn nu? Ah, Opa Charlie hett mi wat schreven. Ja, de mutt wachten, bit ik fertig bün. Mitten in de Jagd. Ach. Wat hett he schreven? Moin Harm, kiek mal hier. Nu is 't aver goot ween. Is aver nu bloots en lütten Deel. Ja, ja, ja. Mitten in de Dreiharbeiten. Oh. Kann Opa Charlie nu ja nich weten. Hett ja kiene Schuld. Wo sünd ji denn? Seker dor ganz unnen, ne? Nee, dat kann nich, ne? Dat is, ik mutt oppassen, dat ik dor nich ünnerfall. Denn hebb ik verloren. Wo sünd ji denn? Ik glööv, ik bün al över weglopen. Aver ik düür doch nich an de Kante, dor fall ik an daal un denn is vörbi. Oh, kiek mal dor. Wenn ik de jetzt ofscheet, ne? Denn heff ik verloren. De fallt dor rünner. Wi köönt ja mal en Experiment maken. Wenn ik de nich opnehmen kann, denn Pech hatt. So. De krieg ik nich. Wenn ik dor jetzt an daal fall, denn warrt dat, wat ji hier seht, nie veröffentlicht. Oho. Körpertreffer, aver doot is se. Aver ik mag doch nu nich an daal gahn, ey. De is doch rünnerfallen. Ik will mal even den Hund ropen. De hett nämlich Verbandstüüg. Un wenn ik dor an daal pulter, denn kann ik mi wenigstens sülvst helpen. So, mutt ik in Inventar. Oh, heff ik drin. Ja, ik heff Verbandstüüg. So, weetst wat, Hund, du kannst hier woll even open. Du kannst woll even vörutgahn. So. Ik nehm di noch mal op. So. Un jetzt söök mal. Mal kieken, wie du lopen deist. Dat interesseert mi jetzt. Giff Gas. Fraagteken. Hier, he will de nich holen. Also, ik meen, dat de hier an daal fallen is. Ah, kiek es. Ik mutt weer torügg. Aha. Ah. Ik will. Ah. Kumm, blend dat al ut. Ja, heff Pech hatt, de is weg. De krieg ik nich weer. De krieg ik nich weer. Es sei denn, de is woanners henfallen. Nee, ik will nich Schnelltransport. Ik will blots 'ne Markierung. Schade, de heff ik umsünst afschaten. Aver denn harr ik weer von vörn anfangen müsst un dat will ik ok ja nich. Aver ik glööv, ik harr hier no Dings hier verkehrt. Dor. Dor harr ik mi henversetten laten kunnt. Ik meen nämlich, dat disse Telte ok gaht. Aver dat weet ik nu nich. Nich seker weet ik dat. Ja. So, hier is en Ik heff bi. Och, Karl. Nee, nich so wild. Ik wull seggen, hier düssen Stück Hartwild ropen. Op Hoochdüütsch Hirsch. Un ja, ik bün en beten dat kamen. Dat gung jüst üm den Burensimulator, muss ik mi ünnerhollen mit Opa Charlie. So, nu weet ik ok, ut welke Richtung he kummt. Dor achtern, sauber. Denn will ik mal ropen. So. Wieder geiht. Ja, ik loop jo ok al 'ne Wiel dör de Prärie hier. Wo laat is et nu? Oh, 13 Uhr. Un wi sünd siet 7 Uhr ünnerwegs. 6 Stünnen sünd wi al op Tour, mien Herren. An een Stück. Un wi hebbt jetzt Halftiet. Al en beten dröver sünd wi. Aver wi hebbt dor wat schafft. Hebbt ja ok al Masse schaten, ne? Also, söven wull ik hebben, genau. Nu weet ik, ik wull ja. Man kann tofreden ween. För so 'ne Jagd is dat echt goot lopen. So, ik gah mal dor achtern op den Findling un denn luer ik op dat, wat kummt. So, ik nehm mal an, dat de hier dör den Busch kummt. Ha, kann man weer so slecht sehn hier, aver ik roop mal weer, villicht kummt dor ja wat. Passt ji mal en beten op. Ik mutt mal even woanners hen. Ik ünnerbreek hier mal. So, ik bün weer dor. Is wat passeert? Ik will ja hopen, dat de in de Tüschentiet nich dor ween sünd. Nee, dor achtern, oh, hier dor achtern kamen se. Dor achtern kamen se. Hier is ok al een wat dichter. Wo is de? Ik seh de nich. Jetzt höör ik minnestens twee. Een heff ik kregen. Ah! Dor will noch een ween, weren dree ween. Wieder achtern weer noch een, weren veer ween. Is de wieder achtern noch dor? Nee, de süll nu ok woll weg ween. Goot. Denn hebbt wi ja weer een Wiefken. Oh. Linke Lung, rechte Lung. Eenmal quer dör. Mag ene Lunge, kann denn eenmal vull kopen. So. Oh, Entschuldigung, ik teken noch op. Ik hebb dor gor nich an docht. Ik hebb mi hier en Wurtel in'n Hals stoppt. Entschuldigung.